bois. Nous étions, elle et moi, dans cet avril charmant, de l'amour qui commence en éblouissement, aux souvenirs, aux temps, heures évanouies. Nous allions, le cœur plein d'extase inouïe, ensemble dans les bois, et la main dans la main. Pour prendre le sentier, nous quittions le chemin. Nous quittions le sentier pour marcher dans les herbes. Le ciel resplendissait dans ses regards superbes. Elle disait « Je t'aime. » Et je me sentais Dieu. Parfois, près d'une source, on s'asseyait un peu. Que de fois j'ai montré sa gorge aux branches d'arbres, où j'y sentais pareil aux naïades de marbre. Tu baignais tes pieds nus blancs comme le lait. Puis nous nous en allions rêveurs. Il me semblait, en regardant autour de nous les pâquerettes, les boutons d'or joyeux, les pervenches secrètes, et les fraliserons d'une eau pure arrosée, que ces petites fleurs étaient tous les baisers, tombés dans le trajet de ma bouche à ta bouche, pendant que nous marchions. Et la grotte farouche, et le ronce sauvage, et le roc chauve et noir, envieux, murmurait. Que va dire ce soir, dit à nos chastes yeux, la déesse étoilée, en voyant toute l'herbe au fond du bois foulé.